Gwers ukulele gyda mi, Gwynedd. Helo pawb, croeso nôl I sesiwn rhif 3 o sesiynau ukulele yma hefo fi, Mae'n Gwynedd. Reit, cyn I ni gychwyn heddiw yma, bys yn licio diolch yn fawr iawn I chi gyd am yr ymateb hollol anhygoel da ni wedi cael hyd yn hyn. Da ni wedi cael cannoedd yn chi yn edrych ar y fideos yma ac yn gyrru'r lluniau fewn ati fi a bron I 300 yn chi wedi tanysgrifio yn barod o fewn wsos. Felly mae hyn yn rili gwych ac yn reswm da I fi gario ymlaen hefo'r sesiwn yma. Gret. Mae yna lwyth yn chi ledled Cymru wedi bod yn gyrru fideos draw, lluniau fideos, a mae yna hydro pobl yn Patagonia wedi bod yn chwarae'r ukulele ymlaen efo ni, felly da iawn ac helo I pawb yn Patagonia. Da ni wedi bod yn defnyddio yr system lliwiau yma I gael I chwarae'r cordio ymlaen sydd yn gwneud pethau'n haws. Felly heddiw yma yn gwers rhif 3, da ni wedi ddysgu can newydd o'r enw Mae'n Wlad I Mi. Mae hon yn gan wreiddiol gyn canwr Americanaidd o'r enw Woody Gurthrie. Gath I enni bron I 100 mlynedd yn ôl, 1912 os dwi'n iawn, a fel canu lot o caneuon i'r pobl tlawd y pethau allan yn America ar y pryd. Ac lwcus I ni, nath Dafydd Iwan gyfiethu'r gan. Yn dda iawn a dyr y gwir I Mae'n Wlad I Mi. Cyn cychwyn ar hwnna, dwi eisiau gwneud chydig bach o recap a jyst I ni dwi'n myfynu chydig bach yn mynd trwy'r holl lliwiau yma, okay? Felly, da ni'n dal rhyw clirin iawn. Ac da ni'n mynd I gychwyn ar y gwyrdd, okay? Felly, ar ôl 4 ar y gwyrdd, 1, 2, 3, a! 2, 3, 4 i'r melyn. Da iawn pawb. Mae'r haul dal yn tywynu, dydy? I'r coch, dis un ar y coch. Reit, sy'n mae'r glas yma dod ymlaen gyda chi? Go lew, driwn ni go, glas. Mae o'n swndio dda. Ac unwaith eto pawb i'r gwyrdd. 2, 3, gewch chi symud bach i'r melyn. 2, 3 bus canol ar y melyn, cofiwch. Wedyn i'r coch, peace-sign. Heddwch bawb. Ac i'r glas. 2, 3, 4 ac yn ôl i'r gwyrdd. Wel, oce, gret. Mae rei yn chi wedi bod yn cysylltu yn dweud, da ni'n cael traffarth mawr iawn efo'r tiwnio, cadw'r ukulele mewn tiwn, oce? Reswm yna, os da chi'n prynu rei newydd sbon, weithio o'r we, maen nhw'n dod ymlaen a da chi'n gorfod cymryd hydoedd a hydoedd I diwnio'r clustiau yma, oce? Unwaith bod nhw wedi setlo gyda chi, fydd nhw'n iawn wedyn, maen nhw'n cadw yn eitha da ar ôl hynna, oce? Felly, dyna ni, just dyfal barhau. Mae'n Wlad I Mi. Mae hon yn hawdd iawn, mae 2 cod yna fo. Da ni ddim yn defnyddio'r melyn yn hon, okay? Felly mae'n gan poblogaidd iawn pob tro da ni allan efo'r gerddorfa ukulele ni chanu hi. Fel wnaethon ni hefo ar lan y môr efo sesiwn 2, be nawn ni'n neud ydy cychwyn mynd trwy'r cordiau gyntaf. Wedyn na I ganu hi, sef chi jyst yn canu ymlaen efo'r ukulele, a wedyn ar ddiwedd y wers, nawn ni gyd ganu ymlaen hefo hi. Fyddwn ni'n cychwyn ar y gwyrdd eto, ond fyddwn ni yn neidio wedyn I fewn i'r coch unwaith mae'r canu'n dod I fewn. Okay? Felly jyst triwch dilyn fi ar hyn o bryd I cael ar y arfer o neidio i'r lliwiau gwahanol. Okay? Lliwiau gwahanol. Brill. Okay. Gawn ni gychwyn ar y gwyrdd pawb. Okay? So 1, 2, 3 ar gwyrdd. 2, 3. Da ni'n mynd i'r coch. Mae'n wlad I mi, ia. Mae'n wlad I ti ddau, o gopar wydda, I lawr i'r ffraethau, o'r de i'r gogledd ar y coch na, o fôn I fynwyr. I'r glas, mae'r wlad hon yn eiddo I ti a mi. So hwnna di'r gitsgan. Y bennill. Mi ddim yn crwydro hyd lwyd brau hi
Felly, fel bob tro, da ni'n cael ffaith y diwrnod ydyn. Ffaith y diwrnod heddiw yma ydy rhywbeth arall amdan yr ukuleles bach yma. Felly mae yna 4 math o ukulele. Mae gen i sopranos sy'n really bach a really cute. Wedyn mae gen ni'r concert. Mae'r concert. Ar ôl concert mae gen ni'r tenor, so mae'r concert a'r tenor yn eitha tebyg. A wedyn mae gen ni'r baritone, sef hon. Sbydwch hon. Waw. Mae hon yn fawr. Rwy'n lwcus iawn, ges i hon gyn y cerddor adnabyddus Spartan. Ges i etifeddi hon. Mae'n really nice a dwi'n meddwl y byd ohoni. Ond, mae'r baritone yn cael ei adnabod fel y Dafydd I. A efo pam maen nhw'n galw fe'n Dafydd I? Achos mae wedi cael ei tiwnio'n wahanol. Da ni'n defnyddio patrymau gwahanol i chwarae fo, ond mae'n swndio'n gret. So hwnna ydy'r baritone. Ond, ie, felly dyna pam maen nhw'n galw'r Dafydd I, achos mae chydig bach o wahanol. Ond, da ni'n licio bod yn wahanol hefyd ydyn. Dwi'n chi ganu ymlaen hefo fi hefyd, oce? Felly, da ni'n trio, be da ni'n drio wneud ydy peidio edrych gormod ar lle da ni'n rhaid y bysedd. Da ni eisiau teimlo fo. Teimlo lle da ni'n rhaid y bysedd, oce? Teimlo. Oce, poblog pawb a welech chi yn y diwedd. 1, 2, 3, ar y gwer. 2, 3, i'r coch. Mae'n wlad i mi. G, i lawr i'w ffreithau, o'r de i'r gogledd, o fon i fynwy. Glas, mae'r wlad hon yn eiddo ti a mi. Benillyn, mi ddim yn crwydro, hyd lwybrau
Gwych iawn! Felly dyna ni wedi cael gwers rhif 3. Yma hefo fi Mei Gwynedd yn chwarae yr ukulele. Gobeithio bod chi'n mwynhau hein, a gobeithio bod chi i gyd yn cadw'n iawn ac edrych ar ôl gilydd adra yn y tŷ ar hyn o bryd. Cofiwch lawrlwytho y llyfryn oddi ar wefan cerddorfa ukulele. Mae yna lot o wybodaeth, llwyth o ganeuon o fan'na. Os da chi'n teimlo bod chi'n gwneud dda iawn, mae yna, swn i'n dweud bod yna dros 100 o ganeuon Cymraeg. Da ni wan wedi gwneud trefniant ohono, a mae yna dros 300 o rei di-Gymraeg hefyd. Lot o ganeuon da, modern a hen. Cofiwch tan ysgrifio, mae gennym ni syniadau bach gwych. Os gyrhaeddon ni 500 o dan ysgrifwyr, dwi'n meddwl am wneud beth special, beth o live feed, fath yna, ces ni gyd y gael at yn gilydd. Gobeithio mewn rhywbeth efnos. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau, gymaint a fi unwaith eto. Byddai nôl, bore di Mawrth efo chi gyd. Felly, cadwch yn saff.